Кӑҫал Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫрӗ. Ҫак ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене панӑ. Ҫапла шкулсемпе ытти вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем вӑл вӑхӑтра Шупашкарта ӗҫленӗ предприятисенче те пулса кураҫҫӗ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприятие эвакуациленӗ. Вӑл шутра Харьковри электромеханика тата Ленинградри электрик завочӗсен цехӗсене те Чӑваш Ене куҫарнӑ. Электроаппарат заводӗнче ҫапла танксемпе самолетсем тата карапсем валли аппаратура кӑларма пуҫланӑ. Специалистсем ҫитменрен вӗсене тӗп хулари электромеханика колледжӗнче хатӗрленӗ. И край. Итак, мы Во время войны слушали в окопе солдаты. Паян 2018 ҫулта колледжра уҫӑлнӑ музейра вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче аппаратура тата ытти хатӗр-хӗтӗр типтерлӗн упранать. Ачасем вӗсене алла тытса пӑхаҫҫӗ, ку е вӑл япала мӗнле ӗҫленипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Эп вӑл музея питӗ тӑрӑшса уҫрӑм. Малтанрах йывӑр пулнӑччӗ. Кайран ачасем интересленме пуҫларӗҫ ача-пӑчасем. Мӗншӗн тесессӗн нумай приемниксене, телевизорсене курман вӗсем. Халь куҫсем курсассӑн тӗлӗнсе пӑхса, интересоваться туса ытма пуҫлаҫҫӗ. Вӗренес килет. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн электромеханика колледжне ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ, фрезер тата токарь станокӗсене ҫӗнетнӗ. Кӗске вӑхӑтра пысӑк пахалӑхлӑ детальсене тума май пур халӗ студентсен. Тӑваттӑмӗш гимназинче вӗренекенсем мӗн курнипе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ ытти предприятисене те ҫитсе килес кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Павел Ракитин.